dua, tidak bisa dimakan satu-satu. Oh. Bisa, bisa, ya. Hah? Enak sekali. Hah? Enak, iya. Ayo mau makan. Toh? Tisu. Tisu, tisu.